Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár bái aijja RN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kessú ingila Bangladecór uddú ar ingila Israelor dormiyanor modé uddú ar ingila Iranor dormiyanor modé Folostinor manúic ókkolóre ar ingila Iranor torfóttu manúic ókkol zai faribólla bóliyoré cúzuk gorí der hoódde inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Ar yar baade añárar zibá niki ingila CRPH or zibá organization mastor Dil Muhammod asé, ibáye ingila repatriation or babote ham ókkol ingila Bangladecór hókumotor uddúa milaiyoré ar ingila ziín niki dhoóñr dhoóñr UNHCR ókkolor uddúa milaiyoré muúmikká ingila ham ókkol gorí faribólla bóliyoré CRP zibá niki CR organization asé, ibár torfóttun ingila muúmikká ham ókkol gorí zaibou hoódde yíanoré yó zanai giyé. RCPR zibá niki RCPR zibá organization mastor Dil Muhammod asé, ibár torfóttu ingila ham ókkol gorí zaibólla bóli ibár torfóttun toiyari loiyé hoódde iínor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé Bangladecór modé ziín niki ingila refugee camp or modé youth student ókkol asé, itarár torfóttun refugee camp or bútore becadi ar ingila iskul ókkol bondó gorónor zoriya Rohingyar fuain ókkolor elóm ziín niki asé, iínoré háñzai félaibóu de ar ingila elómoré uzur diya no zaibóu de, yíanolla bóliyoré Bangladecór hókumotor hañsé uddú ar ingila injur hañsé ingila UNHCR or hañsé duniyar Rohingya maa boinainde becá beci ingila refugee camp ottu aros goródde ingila zoldittú zoldi iskul ókkol dibolla bóliyoré ar ingila student ókkol ingila borbad zaibóu goi, ar ingila fuain ókkol hóraf ói zaibóu goi, ar ingila bedir billa fuain ókkol fonná fori no fari ingila becadi ar gadá boni zaibóu goi. Ar yíanolla bóliyoré zoldittú zoldi ziín niki UNHCR or torfóttun, Bangladecór hókumotor torfóttun ingila zoldittú zoldi camp or bútore iskul ókkol dibolla bóliyoré camp or student ókkole aros gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar ingila camp or bútore becadi ar ingila fuaindóttu fonná ókkol forité becá beci ingila taráttu mosiyotor hálottu uore mojbur óiyoré taráttu elómoré cíka forór bóli hoiyoré tará hoódde yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki ingila injur torfóttu uddúa Bangladecór hókumotor torfóttun hoódde ar ingila ziín niki Bangladecór ziín niki teacher ókkol asé, itaráre becadi ar ingila injuttún ham ókkol félai diyé de, ar ingila iskulottú félai diyé de, yíanolla bóliyoré, injulla bóliyoré itará Tripura RC modé becadi ar compliment donor zoriya ingila injur iskul ókkol bondó gorá giyé bóli hoiyoré tará ingila report ókkol bair gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar babote kessú ingila báiyainde refugee camp or maa fuaindóre, maa boinaindóre becá beci ingila galai salari gorór hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar ingila becadi ar kiyólla hoilé tuáñra dua goró, añára becadi ar tuáñralla bóliyoré kucíc gorí, zodi injuye zodi añárar ziín niki añárar sóorir modé no galat ói táke, camp or bútore añáráre sóori goittó no diyúm bóli hoiyoré becadi ar tarár torfóttun hoódde yíanoré zanai giyé. Ar ingila becadi ar tarár torfóttun ingila zoldittú zoldi inju ókkolóre aros gorédde zodi Bangali ziín niki teacher ókkol asé, itaráre wafes ingila iskulor modé bótti gorádde ói tákile ingila iskul kúli faribóu bóli hoiyoré ingila kessú student ókkolor zimmadar ókkole, teacher or ziín mastor ókkol asé, itarár torfóttun hoiyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Israelor modé ar becadi ar ingila Iranor modé hámla goríbolla bóliyoré Israelor torfóttun ingila protest ókkol gorédde ar ingila toiyari lodde Iranoré maribólla bóliyoré. Ar ingila becadi ar tará uggúa ingila beci dhoóñr uggúa meeting goijjé. Ar íbar modé becadi ar ingila tará Israeli hamle Iranor modé hámla goríbolla bóliyoré furafur toiyari lor hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar ingila Iran hoódde yíane becadi ar ingila Israelor Folostin uddúa Gaza zingilla goijjíl, ingilla Israeloré Irane sáf gorí mariyoré dóngco gorí félaiyé de yíanolla bóliyoré Israelor torfóttun Iranor modé becadi ar ingila hámla goríbolla bóliyoré furafur toiyari lodde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki ingila Iranor modé becadi ar ingila kessú dhalar ókkolor zoriya Israele ingila Iranor modé hámla gorí faijjé. Ar ingila ziín niki dhalari Israelor ziín niki fous ókkolóre ziín niki zaga ókkol dahái diyé de asé, itaráre ingila Iranor torfóttun dóriyoré ingila becadi ar taráre ingila fáñci ókkol order goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ziín niki dhoóñr dhoóñr neta ókkol Israel loiyoré totaluk goré de ingila ziín niki dhoóñr dhoóñr activist ókkol asé, ítara beca diyar Israeloré zaga ókkol donor zoriya, ingila icára donor zoriya, Israelor torfóttun beca diyar ingila Iranor mazé hámla gorí faijjé dé, ar ingila tará dahái donor zoriya beca diyar ingila taráre aijja Iranor torfóttun ingila fáñcir order goijjé hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Ar ingila beca diyar Racia yó dó ar ingila Chainar dormiyanor mazé Iranor president loiyóre ingila dol ói baade ingila Iranoré bol diyóre Israeloré maribálla buliyóre furafur tarár torfóttun toiyari loiyé hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Ar ingila beca diyar zibá niki ingila Pakistanor zibá Prime Minister asé, ibár torfóttu yó ingila Iranoré beca beci ingila malfottor ókkol ingila loiyóre Iranor mazé foóñsa hoódde, yiáno zanai giyé. Ar ingila adiya yó ingila 60ttan foijjonto beca diyar ingila plane loiyóre hámla goijjé. Ar ingila tarár torfóttun beca diyar dhoóñr dhoóñr city ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr ziín niki plane ókkol, airplane ókkol, jet plane ókkol, strike ókkol ziín niki banade asé, ingila maçor mazé beca diyar hámla goijjé dé, eçé beca beci tarár torfóttun ingila plane ókkol, ziín niki hátiyar ókkol banade ín zaga ínoré saf gorí ek hotát cancel gorí felaiyé dé Iranor torfóttu, yiáno zanai giyé. Ar ingila Israelor torfóttun ziín niki hókumot asé, ziín niki ítarar torfóttun beca diyar meeting óiye dé, eçé bútore Iranoré zeén gorí fare ingiri ítarar torfóttun mojbutor sáte ingila hámla gorí zaibálla buliyóre, zibá niki Fransor zibá niki Prime Minister asé, ibá loiyóre Irane yó ingila beca diyar ingila dol óiyore, ar Israeloré modot goríbolla Fransor presidentoré ingila hoiyé dé hoódde, yiáno zanai giyé. Ar ingila Amerikane ziín niki bol ókkol dil de asé, ingila ehón Amerikanor torfóttun beca diyar hoódde, añára toré beca beci modot ókkol goijjí, añára toré ar modot gorí no faijjúm buli hoiyóre, ingila Israelor Netanyahu zibá asé, ibáre ingila zuab diyé dé, yiánoré yó zanai giyé. Ar beca beci ingila Raciar torfóttun dé Chainar torfóttun ingila Iranor mazé beca beci ingila malfottor ókkol foóñiccé goi. Ar ingila Israeloré ingila kessú thaimor mazé saf gorí ingila hótom goríyoré zaibo buli hoiyóre Irane, zibá niki Israelor Netanyahu asé, ítaré zuab diyé dé, yiánoré zanai giyé. Ar ingila Netanyahu ze city ganor mazé táke de asé, ingila zaga yiánottú íte oinno mikká decór mazé zaibálla buliyóre, ingila íte furafuri ingila toiyari loiyé, mumikká íte de asé, ziín niki Israelor mazé al gorí no fare fán, ar ingila Israelor pablik ókkole ingila beca diyar zibá Netanyahu zibá asé, ítalla buliyóre bodda uggúa dhoóñr protest demand gorédde, añára Israelor Netanyahuré no sai buli hoiyóre, ítar gór duaroré saf gorí kiliyar báñgi felaiyé hoódde, yiánoré yó saf goríyoré zanai giyé. Ar ingila Israelor uggúa midiyar mazé ingila Twitteror mazé search goijjé dé entú zanai giyé. Ar beca beci báiyain, Rohingyar koumor báiyain, beca beci Musolman dec óile ingila himmot ola, bahádur ola dec ówa foribó. Ar ingila ziín niki Folostinor mazé dé Gazar mazé zedún niki manúic refugee boinné mari felaiyé, ar ingila ziín niki basi asé dé asé, ínoré Iranor torfóttun zaga ínor mazé gólibolla buliyóre order diya hoódde, yiánoré yó zanai giyé. Beca beci ingila añárar Rohingyar ziín niki ingila activist ziín niki asé, tará yó Arkanor bútore añárar Rohingyare genocide gorí de ínolla kucíc goittó buli joldittú joldi Rohingya mosolargán hál gorí faittó dé, yiáno zanai giyé. Ar yar baade RCPR zibá organization mastor Dil Muhammod asé, ibár torfóttun mumikká ingila ziín niki ham ókkol repatriation gorí faribálla buliyóre, ar ingila mumikká kemoré ettefakor sáte milai diyé dé, ar ingila beca beci mastor Dil Muhammode ingila beca beci ingila zedún niki kemor bútore hóraf ham ókkol goijjíl, ar ingila haça sira ziín niki manúic dóra asé, ínoré joldittú joldi bondó gorí baade ingila kemor bútore zedún niki ingila añárar báiyain loiyóre ettefak no accíl, ingila báiyain ínoré ettefakor sáte milai diyére ar kemor manúic ókkole cánti goríyoré aram gorí gúm zai faredde, yiánolla buli mastor Dil Muhammodolla beca beci duniyar maincé ingila kúci zahir goijjé dé, ar íballa íbar femililla duar aros goijjé dé, ingila kessú kemor báiyain dé añárar hañsé report goijjé. Ar íbar zedún niki RCPR organizationor zedún member asé, ítarar loi hárakator mazé dua gorér, kintu koumor báiyain dé beca beci ingila RCPR zimmadar ókkole beca beci ingila mumikká kucíc gorí zadde, ar ingila ítararé joldittú joldi support goríbolla, ar ingila mumikká zetodin foijjonto repatriation gorí no fare, etodin foijjonto ingila mumikká ham ókkol gorí zaibo. Ar ingila zibá niki Bormar mazé hókumot zibá buni aiyé, ibár loiyóre miliyóre ei RCPR or zibá niki member organization asé, ibár torfóttun ingila ítararé beca diyar ingila tará loiyóre ettefakor sáte engila Rohingya repatriation gorí faribólla buliyóre Bangladecór hókumotor uddúa loiyóre ar engila zedún niki dec asé engila beggún loiyóre ettefakor sáte íbar torfóttu miliyóre ar engila wafes nizor decór modde añára keéngorí zai faijjum de yiánore íbar torfóttun duniya kemor maa boinainde, mastor ókkol, alemore, moloi ókkol, engila awam zedún niki háit mazi, sait mazi, ukkóta ókkol asé, itarare beca beci engila fottí cúkkubare cúkkubare mitingor modde íbar torfóttun duniyare aros gorédde, ar engila itarare mocora ókkol, bála bála mocora ókkol diyóre aiyédde boilde mastor Dil Muhammod. Ar zedún niki engila kemor bútore honó dole zodi engila zodi honó party zodi honó engila honó ekkán hóraf ham gorédde yián íbar torfóttun íbar zedún niki RCPR or organization member ókkol asé de asé, itarar torfóttun talac goríyore, tahkikot goríyore yiánore furafuri engila íbaye mosolare hál goríyore di zadde yiánore yó beca beci Rohingyaye íballa buliyóre duar aros ókkol gorédde yiánore yó zana giyé. Aró íbar torfóttun muúmikká engila zedún niki Rohingya ókkol perecani hálotor modde asé, inore íbar torfóttu kontrol goríbolla íbaye dhoóñr dhoóñr ze ofis ín bani diyé, inor modde ze honó uggúa maincóttu zodi mosibotor hálotor buza foredde tákile, lamba ciya ziyán íbar ofis asé, yiánor modde zaiyóre buzaile, hár uggúa insanor Allaye íbare hámaha mosola yiánore hál gorí dibálla íba engila manúic ókkol banai diyé de yiáno zana giyé. Aijjar hóbor eddúr.